Хьалха баккхий нах карахь суьлхьанаш долуш хилар, хӀинца баккхий нах тӀехь карахь телефонаш эцна Ӏаш бу чу пӀелгаш тӀехьош. 50 шо кхаьчча, 70 шо кхаьчча хьо жима ву, Дела ваздора вац-кх. Ва хьалха дӀабахана хила болуш, воккхал яккхий мазош йолуш, нехан диканехь, вонехь лелаш хила болуш, вай баккхий нах-м ма, уьш ма бац 50 шо долуш. Шаьш баккхий буй хууш, шайн лерам байта а хууш, шайн духарций а, шайн леларций, шайн къамелаций ма бара уьш, тахана ба а бац. Хьаьнгара масал эца боху вай тахана? Кегийчу нахана сразу бехк буьллу вай. Вай аша гайта масал баккхийчара, хьадуьйла маьждигаш хьаладуза, Ӏаддита телефонаш, Ӏаддита телевизор. Ва кӀорда ца йо шуна дено сарралц и телевизор. Ва цхьана эха сахьтехь мукъа а хьайн Далла, хьо кхана Ӏуьйранна хьайна хьалха дӀахӀотта везаш волуш хьайн Далла, Ӏибадат дай цхьа жиммалц хьайн къинош дайдан мукъа а хьажа, цхьа бахьана лело хьажа ма веза, ялсамане ма еза ван уггар лакхарниг. Вай ца яхча хир ма яц. Хьан дуьнен чохь цхьа а хьуна хӀумма а лой хьажа, хьан къа ца хьегча. Ва ялсаманел суьйлахь хӀун ду? Ялсаманел хаза хӀун ду? Ялсаманел доккха хӀун ду? Хьуна иштта муха хуьлу и тӀаккха? Ахь къа хьоьгуш ца хилча, боданашка хьо гӀоттуш ца хилча, АллахӀна хьалха хьо хьесталуш ца хилча, Дела хьехош ахь ца хилча, цхьа а дика боху беш ахь ца хилча, хьо хӀун динарг ву? Ва цхьа жимма меттах довла, ай, субхьаналлахӀ. ГӀитта хьала, АллахӀна Ӏибадат де, шайна ялсамане яккха. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀора хӀума ву шен дуьхьа вогӀуш.